Hello, moi naam Hukikan, apni khan sai ase Hornbill TV. Dimapur railway station te bahar para ahia passengers khan ke COVID-19 test report check na kura Hornbill TV para dikhai kena ahi ase, aru etia tak eku bodli dikha nai. Etu opor Hornbill TV para surveillance unit team logo kotha kurishe tai khan laga duty opor. Aibi ground report sabo, reporter Atona logote. Mohan etu Hornbill TV yate ahi kena etu surveillance team, surveillance unit khan kile bhal pra etu check nakura mohan expose kurise. Hoile bi ki nimite etu tai khan yate surveillance unit khan bi ki nimite bhal pra inbound passengers aha time te kile kuribo napare, tu laga bi mohan details janibo. To mohan poila pra Hornbill pra bi mohan last week te mohan dui bar mohan yate inbound passengers aha time te etu check nakure koina bi expose kuri ase, expose kuri kena ahi ase. To apni khan yate surveillance unit khan kile passengers khan aha time te etu apni khan check nakura mohan dikhi pa ase. To ki nimite etu apni khan checking tu bhal pra execute nakuri na thaki ase? Etu tu mohan tu apni khan bi dikhi ase, de manpower tu kamti ase. To yate bahar te jaina check kuri thakibo, tate check kurina manu kun kun negative report nai, etu khan ke check kurina yate line khara kuri thaka khan bhitor te aha khan te, bhitor te ahina mohan register kuri thaka khan te tu mohan check nokura nishina dikhe. To etu manu kamti howa karne mohan check kura nishina dikhe. Hoile bi mohan tate check kuribo, bhitor te aha khan te tu kunba tu polai jai. Etu karne manu khan check nokure ni koina etu dikhe. Etu ase. Acha, to exactly apni khan etia apni khan rotational basis te duty kuri ase koi, to kiman jon ke apni khan yate surveillance unit kiman jon total bohi ase de? Yate mohan medical para duita aro administration para tinta, to milai na pasta ena kuri ase to. Etu apni khan practically etu specially Bangalore, Delhi khan para aha khan passengers khan to bishi rush kuri kena ahe. To apni khan etu takan ke sob check kuribole pare na napare? Kinika ase? Age te moi koa nishina, mohan manu kamti howa karne bahar te check kuri thaka khan te, tate check kuribo, yate line khara kuri thakibo, to mohan aina naam likhi thakibo, register kuri thaka khan te kunba tu polai jai. To etu tu mohan manu kamti howa karne etu problem tu face kure. Etu ase. Acha, to mohan last time bi mohan yate train station te aina mohan dikhi paise, etu police khan bi eku rakhi kena etu check kura bi dikhi pa nai. To police khan bi yate ahi kena duty kure na nakure? Oi, police khan bi kure, hoile bi tahan bi, ki kobo? Mohan yate kuri thakibo, tahan bi kunba yate sabo, kunba rasta bon kura tate etu check kuri thaka khan te kunba tu bola boli kure. To etu tu kun ke bi blame kuribo napare. Main tu mohan manpower kamti ase, etu kobo paribo. To apni kobole, moi janibole mon tu practically yate etu execute kuribo nimite kiman jon nisna rakhile bhal hobo? Yate moi la hisab te tu checking point tu yate testing point tu ekta nohoi na duita nohole tinta rakhile etu thik hobo nishina dikhi ase. Kile mane Nagaland te sobse rush point tu, entry point tu railway station hobo. To check testing point tu ekta nohoi na tinta nohole duita rakhile etu thik hobo nishina bhabi ase. To etu checking bi, specially checking he yate khara kuri kena, tate khara kuri kena etu checking kuribo lage. To etu moikhan eku dikhi pa nai etu checking kura tu. To tate checking kuribo nimite yate apni khan registration kuri ase koise, checking kuribo nimite kiman jon nisna aro police khan bi duty kura tu nadikhe. To kiman jon nisna rakhile bhal hobo? Checking point te char jon nishina rakhile thik hobo. Checking point te along with the police etu rakhile bishi bhal hobo. To mane etia tak tu etu laga etu manpower tu nai. Hoi, hoi, hoi. Etu manpower tu olop komti ase. To moi khan koi thake, public khan bi bishi bhag koi thake ki yate surveillance unit khan thakile bi etu bhal pra checking nakure, etu checking khan bi seriously nakure koi kena bishi bhag moi khan huni kena ahi ase. Kintu yate moi khan reality yate bhitor te ghusi kena kiman jon duty kuri ase etu moi khan jani pai ase. To yate iman rush, sobse rushing point yate Dimapur railway station te ase. To eneka hoina etu pas jon, char jon ekla rakhi kena etu tai khan opor, tai khan ke etu hundreds of hundreds passengers aha time te bhal pra execute kuribole, bhal pra checking kuribole expectation kura tu moikhan public khan bi nohoile bi etu district task force nohoile bi concerned authorities khan bi takhan laga opor te bishi ekta dangor responsibility di ase na nai, etu ase. Ekta question tu etu ase ki surveillance team rakhile bi manpower nathakile kinika etu execute kuribo? Aro manu bishi rush time te etu yate medical team bi duijone ase aro tate district administration side phale pra bi tinjone ase. To etu police personnels khan ke bi involve nakuri kena takhan ke bi manpower olop bishi narakhi kena checking tu strict hobo lage, checking tu bhal pra kuribo lage, sob manu ke kuribo lage koi. Hoile bi ground reality te tu yate ground reality te tu moikhan expectation tu kuribole napare. Kile mane manpower komti ase, to execute kuribo koile manpower bi bishi lage. To manpower nadi kena execute kuribole expectation kura tu moikhan bi ekta wrong ase. Aro etu bhal pra execute kuribo nimite etu itya immediately itya lagia tu moikhan yate specially railway station te manpower lagi ase aro etu bhal execute kuribo nimite police personnels khan bi etu sob milai kena etu manpower tu uthabo lage koina jani pai ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.